Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Iceland Air. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangeqqipparput. Assamik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunneranni arnani semifinalip aappaa aallartittussanngorpoq. Uani unamminermi qaqortunik kiateqarlutik unammissamaartut Nuuk unammissapput semifinalimi unammisussanngorlugit. Uani unamminermi sungaartunik kiateqarlutik unammissamaartut Akuleriit. Taakku imminnut unammereernikuupput. Nuuk Akuleriillu unammigamik marlunngormat Nuuk 42-22-mik ajugaanikuuvoq. Takussavarput uani unamminermi qanoq naligiitsigisoqarumaarnersoq. Aajukualu Akuleriit arsartussaat. Målimiittuat Lili Isabel Lennert Ezekiassen ulluni siuliini ajunngivissumik arsartarpoq. Nummer 8-mik kiatigik Malu Steenholdt. Taanna aamma maannamut ilimini isumalluutaalluartorujussuuvoq. Malu katillugit 20-nik, 24-nik isertitsinikuuvoq, taamaasillunilu unammersuarnermi isertitsinerpaat akornanniilluni. Suu. Isertitsinerpaat pingajorivaat. Malu uteriisiinnaavittarpoq qanorluunniit kinguaqqatigigaluarlutik tassa sukataarujuugiinnaavittartuuvoq. Siullermeerlutik unammeqqaaramik Nuummi arsartua Christine aamma isaatitsisorujussuuvoq. Taava arsarnerup ingerlanerani immikkut aamma paarileramikku Nuummiut unikaallatsikkaluarpaat isaatitsinera. Takussavarput ullumikkut arlaatigut unamminerup aallartinneraninngaanniit Akuleriit Christine arlaatigut unitsissaneraat immikkut paarillugu. Takussavarput. Taava aamma taasariaqarparput Nuummi 14-imik, nummer 14-imik kiatilik Ajaja Silassen. Unammineq siullerpaaq. Sekundit, minutsit arfineq-pingasut ingerlariiginnartut orluarsilluni ajoquserluni peqataaqqissinnaajunnaaraluartoq. Ullumikkut Nuup arsartuisa akornanniippoq. Aamma atisat takisuunik niullit talillillu peersimavai ilimanarluinnarluni ullumikkut isersimatinneqallattaasut ilagiumaarpaat. Qularnanngilaq qanoq piareersimatiginera takuniarlugu naatsorsorneqaqqaalaarumaarpoq, kisianni neriunniartoq una sapaatiummat unamminermi ajoqusernera annerusumik kinguneqarsimassanngitsoq. Christine V. Lange immikkut paarineqarpoq. Tassa Iligiinneersup Aili Lukassenip immikkut paarivaa. Ingerlatiinnaavilli Mille Silassen isertitseriarnissamut periarfissarsilluni. Tassa ataaseq sassarpat taava sinnerisa qanoq inissisimanissaa taama isumaqatigiissutaasimasariaqarami uani akuleriit assersuinerminni inissisimalluannginnerat atorluarlugu. Suu. Inissaqaqaluni Nivi Silassen isertitsivoq. Suu, assersuisut malinnaanngitsoorami. Suatungerpiaaniit Lene Marie Meyer isertitsivoq. Takussavarput maanna immikkut paarisaasoqarnerata kingunerisaanik taava qanoq ilioriarniassappat ulluni siuliini isorpiaanut inissillugu tunioraannertik ingerlattarnikuuaat. Maanna Chemnitz Frederiksen isertitsivoq. Angutini arsarluaqisup Josef Chemnitz Frederiksenip qatanngutaa. Christina Jasiit målinik apuukkaluarpaa arsaq. Taanna sioqqullugu allorarpallaarsimavoq kisiannili aamma tigummineqarluni. Nuuk maannakkut periarfissarsioqqinnialerpoq, Christina V. Lange paarsisumininngaanniit kaangaallammat. Sinneri. Inissamik paarlaannikkut Nanna Chemnitz Frederiksen periarfissarsivoq. Viana iliminut Ostermann. Taama sunniuteqartigivoq. Suu. Immikkut paarineqarani isertitsinngikkaluarluni eqqumaffigineqarnermigut tassa paarisariaqartutut isigineqarnermigut taamaasilluni isuata tungaaninngaanniit isertitseriartussamik aqqutissiueqataavoq. Taama. Christina V. Lange. Taamaappoq. Akuleriit tunioraannermi sukkassuseq aqussinnaasartik immaqa ujartoqqaalaariarlugu naqqaniit sanarfillugu sukkatsikkiartoruusaarsinnaapput. Isertitsip minutsit sisamaanngitsut iluanni sisamaqarfigineqarnermi kingorna. Suu. Sivikitsuararsuarmik saassussisaramik Monika Olsen isertitsivoq. Suu, Akuleriinni uanga ikiuna illuatungaani fløjimut ilerusussagaluarpara taava piumaffigalugit oppressertassasut tassa imaappoq illuaninngaanniit assersuisut tiguarniariarlugit ikiuna freertillugu isuani illuatungaani massakkut Lulu Maria inissisimaffigisaani. Nuummi assersuisoq qeqqaniittoq nukittugamik. Taamaammat isuaniittut atorluarnerusariaqarpaa Akuleriit iluatsinnerussagunik. Aamma tunniuteriarnerliorlugu. Eqqissiimiallalaarnissaq Akuleriit amigaatigivaat immaqa aamma amerlanerpaarmaramik tamarmik inersimasuni semifinali aatsaavissuaq misigivaat. Suu. Aamma inersimasuni aatsaat ilaaqqaarrakkunarput tamarmik. Taamaattumik pissangaaneq atuussimanngippat aamma tupinnalaassooq. Aallartinniaqqaalaassagunarput. Aarit. Pernille Rosing aamma silataani isertitseriallaqqittartukasiuvoq. Aviana Ostermann Nuummi aappassaani isertitsilluni. Tassa arfinileraartitsivoq. Tassa ingerlatiinnaavik qeqqanut tunniunniaqattaaramikku naqqaniit sanarfeqqaarnagu. Kisiannili målimiittuannaasiit Lili Isabel Lennert Ezekiassen iliminut ullumikkut iluaqutaangaatsiarniarpasippoq aasiit. Suu. Team timeout. Eqqartugassaqalereerpummi unammineq aallartilaaginnaraluartoq. Suu. I skal passe på, I ikke bliver for ivrige op i angrebet. Vores første to angreb, det var rigtig fint. I presser og venter, til chancen kommer. Pas på med, I ikke lægger den ind til stregen, når hun ikke er fri. Lad være med at spille for hektisk. Vores tempo. Kom så, bliv ved med at tro på det. Forsvaret, vi skal lige lukke lidt mere ind, når de kommer ind indover. De skal lukkes lige så snart de kommer under 3-meteren. Kom så! Det sidste angreb, så chancen er der. Hey! Assortoruminaappoq aamma. Suu, taanna oqaasii ilumoorput. Sukkassuseq aqussinnaasaq utaqqillualaarnissarlu pisariaqartikkamikku. Suu. Aamma arsarnertik sukkassusertik tigulluaraangamik Akuleriit iluatsillattaalertarput arsalerillaqqittukasiugami. Ukiukikkaluarlutik. Arsamut nippusimasoqarmat taanna iluarsineqaqqaalaarallassaaq. Uani unamminermi aqutsisuupput Inok Petersen aamma Erni Johansen. Tassa taakkua ila aamma unamminermi internationalini peqataasarput. Suu tassa, arnat VM-imut anngunniullutik 2021-mi unammimmata Chicagomi. Dommeriupput. Lulu Kielmann isertitsivoq. Suu taanna team timeout taamaasillutik iluaqutigivaat, eqqissiimiallalaarput. Suu. Periarfissaq takkunnissaa utaqqillugu. Aja Silasenip isereernermini qanoq naatsorsuutigineqarsinnaatiginini takutipallaareerpaa. Suu, sukkassaqigaanni. Tunniussaa kusanartorujussuuvoq immaqa sukkanngarmat arriillisinnissaa merisinnaanngilarput. Taamaappoq. Illuapalluttarami namminiinngikkaangami taava takunnillaqqittorujussuusarpoq arsaqatiminut. Oj, Pernille Rosing. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Suu, team timeout siusikkaluartoq taamaattoq sunniuteqalereerpoq iligiinni. Taamaappoq, aaqqiipallukkamik. Takuuk, Ajaja. Tigummineqarpoq tunuaniit kingusinnaarfigineqangajaavippoq. Akuleriit Ajaja paarsisua kisimiitinnaveersaassavaa, sapinngisamik qanilleqqasassapput imminnut. Taamaanngippat Ajaja imminut periarfissiutipalloqattaassooq sukkaqigami. Målit nikingassutaasut ikiliseqqiallassinnaassanerpaat. Aamma iluatsingajaappaat una periarfissaavoq aamma. Ai. Nikitigaluni Hanna Petersen. Mikis nalunartunuku. Taamaappoq inequnavittarpoq assut arnarujussuarmik paarsisoqaraluarluni ilaanni isertitsisarpoq. Alluarpallaarami. Aviana Ostermann. Qaangerneqaqqusaanngitsoq, qaangerlugu tummaqqasimasut nalilerpasippaa. Taamaalilluni målini kiassutaasoq ataasiinnanngussanerpa. Målerpaalunnik nikingaleriartulersoriniarlugit team timeoutip sunniutaa maannakkut tassa malinnaaffigerujoorparput. Suu. Unikaallassamik målerpaalunnik kingualeraluarlutik angulivippaat. Uu, unammineersimasinnaagaluarpoq Pernille. Tigummineqarami. Ja. Aamma mianersoqqussummik. Nana Chemnitz Frederiksen nittaavigineqarpoq. Iserteriaraq iluatsinneqanngilaq. Nuuk periarfissarsiornialerpoq. Anu Steenholdt. Ui. Assaarnini akunnattoorutigilaarami. Arsaq attoraluarpaa, taamaattorli iserpoq Nadia Jensen Nielsen, isertitseralugu Nuuk siuaqqinnerujallappoq. Tassa Nadia siornatigut GSS-imi arsaqataasarnikuugaluarpoq. Naluara qanga Nuummut nuussimanersoq. Tassa Nanna mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq, Manu Steenholdtip unammillertaqattaaruniuk minutsini marlunni anisitaasinneqarnissaa aamma angusinnaavaa. Suu. Periarfissarsilluaraluarpoq, målimiittuat aamma ippassaani ajunngivissumik arsartoq Heidi Rask uani unamminermi aallartilluarpoq. Suu, K-33 siuaqqasoq målmand nikikkamik Heidi Rask isernerat kingorna taava tassa angutillutik ajorsarput. Unali akunnattoorutigaa. Qiasunngulalaartumik arsaq iserpoq. Hanna S. Petersen isertitsivoq. Salloqittaalaanngualaariarluni. Isigaata eqqaralaannguanik arsaq tukkami. Isigaat sioqqutilaarlugit. Suu. Ui, ala. Qaqutigut. Nuuk uani utaqqisinnaassuseqarnerulaarsimasinnaagaluarpoq. Suu. Periarfissavinngornissaata tungaanut. Taamaasilluni Akuleriit målini kiassutaasoq ataasiinnanngortissinnaallugu maannakkut tunioraannerminnik aallartitsipput. Lone Højgaard isertitsivoq. Taamaasilluni målini kiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. SAK-kormiukkorpassuit massakkut. Suu. Baanimiipput sisamat. Silataaniit tamarmik, taavalu titarnerit killinganiit. Asulu Qaqortunut Appaluttunullu atisaqarlutik. Suu, SAK-kkut uku. Assa. Sanimut sangoriataassaqqittarami. Aja Silassen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Assullu aamma isertitseriallaqqittarluni Ajaja. Immaqami naak iluaniillunilu aamma assammik arsartalernikuusimassaaq. Anaanaa aamma assammik arsartarnikuugami. Pissartanngoqataasarnikuullunilu arlaleriarlutik SAK-mi. Dommerit tallini soorlu kivingialissagaa akuleriit tunioraannerminni akunnattuullatsiariarlutik aallaqqaataaniit aallartittaraqalernikuugamikku. Ui! Inequnaq. Hanna S. Petersen, pingajussaa isertitsivoq. Nuuk assersuinermiut iluarsiniagassaqarpoq. Ikiuna Højgaard. Aamma isertillugu. Aha. Team timeout. Nuuk soorlu piumasarigaalissagaa. Suu. Christina Wielandip immikkut paarinera. Akuleriit maannamut iluatsippaat. Muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup qiterpaarnerani tassa naligiikkallarlutik. Ajaaja aniseqqikkallarpaa immaqa tassa. Imaat sipaanaarunaramikku mianerilaarlugu. Suu. Iserluavikkaluarpoq. Akuleriit assersuisui aamma akornusiilluaqattaarput kingullertigut. Suu. Uanili taama inissaqartigisussaanngilaq. Suu. Monika Olsen taama inissaqartigigaangami unamminermi siuliini atorluassaqattaartorujussuuvoq. Suu. Aamma Monika pikkoriffigisaramiuk streg iluani nikeriataarnissumut. Suu. Qaqugukkut nikissanerluni ilikkarluarnikoorpasikkamiuk. Arsaq aamma tigumminnarsoqqaalaarpaa, arsaq kissassertarfimmi sanianiit unammiffimmut iserpoq soorlu siggarlutik. Unammineq unitsilaassagaluaraat kisianni anninneqareerpoq. Alaavik. Suu. Pakaatingajaak. Alloqarpallaarpoq. Suu. Unali Elisabeth Lennert Ezekiassenip utaqqilluinnarpaa. Naligiinneq angoqqissinnaassanerpaat. Tupaallatsitsilaarunarput Akuleriit. Taama naligiitsiginermut. Mette Steenholdt isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Assiariartoq Nivi Silassen apornerminni aanngaligami aanngajuersereermi. Aanngajuersereerluni taakku aniartorpoq. Nuummiut tunioraalluariarami inissarsilluarput. Aja Silassen. Suu. Aappassaa isertitsivoq. Illuanilli aamma periarfissarujussuaq Malu Steenholdtip pissarsiarigaluarpaa. Tassa Nuuk assersuisut inissilluanngitsooraluaramik. Tassa Ajaajapajuk. Kisiannili målimiittuat taama piareersimalluaqaaq. Unammisut taama naligiitsiginerannut aamma sunniuteqaqataalluarpoq målimiittuat. Suu. Elisabeth Lennert Ezekiassen. Assorujussuaq. Misilittakkatigut katersilluariaruni. Ukiut tulliuttut malinnaaffigissallunga aamma pissanganarumaarpoq. Ilaana. Akuleriit målimiittuat. Suu. Ilagiinni kikkunnulluunniit ilanngukkunik isumalluutaasartut akornanniilerumaarput aamma. Ilaana. Neriunniarta. Tassami naluara ulluinnarni klubbitoqqamini Nuummi massakkut inersimasuni peqataasarnersoq. Aap. Sorluuna mianersoqqussummik ikiuna. Ikiuna. Suu. Kleist Hougaard. Minutsit 11 amigaataapput muminnissamut. Nuuk aallartilluariarluni unikaallannermut kingorna iluarsiilissornavoq, qangutimmaриуп team timeoutimut allagartaq tigummillugu assuussernartorsiorunarpoq. Suu. Tunniutissanerlugu nagaalersoortarlunilu. Suu, kisianni aamma bænkimiikkaluarpoq Paninnguaq Larsen silataaniillaqqissorujussuaq aamma. Misilillugu aamma isertissinnaagaluarpaa silataani isertitseriallaqqittarami pissilluni assersuinermilu aamma assersuillaqqittorujussuulluni. Ajaaq Egede. Ala. Ai. Arsaq nikoqqutakkami tuttaartinnissaanut akunnattoorutaasumik. Ilaatigut natermut qangattanngitsuungajattarporluunniit nipoqqutattulersorsimagaarami. Steenholdt tigummineqarmat frikast. Ilissi nalissinni immaqa atugaavallaanikuugunanngikkaluarpoq. Sorpartartoq harpiksaq atugaanikuuvoq. Aa, sakkukitsunnguaq ila. Ulapilersaarput periarfissaq. Takkutinngujoraluarpoq. Monika Olsen. Sisamassaa isertitsivoq. Taamaasilluni målit nikiassutaasut marlunngoqqipput. Muminnermi Muusaraannguaq Ostermann Søholm arnatut nammineerani naliliiseqqilaarumaarparput. Oqaasissai pissanganaq taama Muusa nalilersuillaqqittarami. Suu. Iluatsinngeqqalaarpaa. Uani Nuuk ulapippallaartuulaarluni. Ajaaja, unamminerup pissanganassutaanut ilaqutaanngivissumik. Suu, imaattoq. Immaqa inuusuttuararpallalaarluni ukua unamminerit marluk pingasupajaat peqataanikuunani kiisami iserami piumavallaartoorpasilaarami. Nanna Chemnitz Frederiksen. Ungasilliartorpalerpoq Nuuk. Angummateqqikkusunnerup pianik iligiit akuleriit ulapilersoornereersaarsinnaagunik suli periarfissaqarsinnaapput unamminerup pissanganarsiseqqinnissaanut. Suu. Tassa ilai angumakkaluariarlutik katatsikkiartulernerminni ulapippallaarnerup kinguneranik kukkuluttulersorsinnaasaramik. Hanna Jaasik Petersen. Kusanaq tunioraannerat. Tassa tassinaviilaanngit paarineqarnerani kikkut qanoq inissisimassanersut inissivinngeriarmat Pilunnguaq Olsen taamaasilluni isertitseriarnissaminut periarfissarsilluarpoq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Uku unammisut naammassippata sivitsuisoqarsimassanngippat semifinale kingulleq ullumikkut malinnaaffigisassarput. Arfernup qeqqa aallartissaaq, Nagdlunguaq aamma GSS angutini tassani semifinalissallutik. Pissanganassamaarunaqaaq. Ilaa. Pilunnguaq Olsen nallerarpallaartoq, dommeri naliliivoq. K-33-kkut arnartai immaqa uggualaarput ippassaani, Nuuk unammigamik aallartiinnaavillutik Christine immikkut paarisimannginnamikku immaqa ajugaasimassinnaassagaluarput immaqa. Kisianni takuarput immikkut paarineqarmat iligiinnut qanoq sunniuteqartigisoq tamanna. Suu. Nanna. Piareersimalluartarpoq. Aamma saamiugami ukiuni tulliuttuni iligiinni pisariaqartinneqarluartut ilagivaat akuttugamik. Suu. Saamiit assammik arsarnermi angutini arnanilu nunatsinni. Suu. Tassa massakkut gymnasiarpoq, apeqqutaajumaarpoq aamma gymnasia naammassiguniuk, nunarput qimallugu ilinniariassanersoq. Assersuisut. Nå. Assersuisut kisianni Christine fokuseqarfiginermik, arsaq. Iserpoq kisiannili Ajaja Silassen. Iligiit frikastertussanngorput. Kiinaatigut eqqoramiuk kisianni taanna sioqqullugu assamminik asseqqaaraluarpaa sakkortunerata. Kingunerani arsap ingerlaarfia allanngorami. Suu. Atu, unamminerit akornanni dommerit aqutsisuannut erseqqissumik paasinialaarumaarparput. Suu. Paninnguaq Larsen maannakkut Nuummi isersimatinneqarpoq. Ai, ala. Arsaq isikkamik attorneqarpoq. Hanna akorsimasuuguniuk qularnanngitsumik arsaq isersimassagaluarpoq. Passat. Nukissalaarnarunartumik. Suu. Arsaq tiguliivillugulu. Ukiuna assut periarfissarsilluaraangami atorluallaqqittarpoq. Aana, isuaniillaqqittorujussuaruna. Isuata akia aamma inissisimaffigisinnaalluarpaa kisianni uani aamma Christina Wieland immikkut paarigamiuk. Suu. Tassani, siumut ingerlaartarfissaa unammiffiup taassuma tungaaniikkami. Aamma paarilluarpaa, suu, sunniuteqarpallaarunnaarsillugu paarivaa. Minutsit sisamat amigaataapput muminnissamut. Paninnguaq Larsen arsaq isinngeqqalaarpoq. Titarneq qaangerlugu arsaq tunngasoq attorneqarmat Nuuk tunioraannermik ingerlatseqqissinnaanngorpoq. Assersuinermut sulilluarpoq assut akuleriit. Ai! Uuminaq, qunaq. Nalu Steenholdtip millimeteriugunarpoq. Suu, qeqqanut. Suu, qeqqata nalaanuuginnarsimassavaa. Taama qanitigilereerlugu mål. Minutsit pingasut amigaataapput muminnissamut. Akuleriit iluatsittunik eqqartugassaqaalupput muminnermi. Nuuk aamma tunioraannerminik ingerlatsillualeriaraangami periarfissarsilluallattaavoq. Suu. Taamaattorli assersuinermi aamma eqqartugassaqarlutik. Titarneq qaangerlugu. Nanna Chemnitz Frederiksen ingerlasimavoq. Minutsit marluk sekundillu tallimat taamaallaat amigaataapput muminnissamut. Nikingassutaasut måli marluinnanngortissinnaallugit Akuleriit tunioraapput. Assersuisunit ikiorneqarluartilluni Heidi Rask aamma ajunngivissumik arsartarpoq. Akuleriinni kia arsaq tigulerneraa ersarivissumik nalunaarutigineqanngimmat marluullutik tigoriaramik imminnut akornusiinnareersut. Paninnguaq Larsen isertitsivoq. Kukkuluttorneerannguit annikitsuaqqat Akuleriinni akisupput soorlu Malu isertinngitsoorpaa måli inoqanngitsoq taava uani aamma arsaq pissarsiarisinnaagaluarlugu taamatut imaat paatsooqatigiillutik Nuuk tigoriarlugu målip kinguneqarpoq. Akuleriinnut iluassagaluarpoq uani arsaq eqqissiivilluni tunioraatilaarlugu anersaartulaarlutik imminut sukkassusertik atorlugu. Aamma illuatungaani Nuummi arsamik isertitsiniaraangamik ulapileqqagamik aamma anersaartorlualaariarlutik sanarferiarlutik iluatsissinnaagaluarput aamma iluatsittarpaat taamaasigaangamik. Arsaq assersuisunit attoqqillanneqarsimavoq, taamaattumik teqeqquaniit Akuleriit arsamik aallartitsissapput teqeqquaniit. Sekundit quliinnanngorput suli piffissaqarluaqaat. Tassalu muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartoq naammassivoq. Nuuk 16-eraaqqalluni siuaqqavoq. Akuleriit 12-oraartut. Måli ataaseq marlunnguit nikingassutaallattaareersut. Muminnissap qanilliartornerani Nuuk siuamilaarnikuuvoq, mumereernermi qanoq pisoqassanersoq takujumaarparput, taavalu aamma erniinnannguaq naliliisitsilaassalluta. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Aajuna nikorfaqatigivara Muusarannguaq Ostermann Søholm. Minutsit 30 siulliit aatsaat takusagut illit qanoq nalilersinnaaviuk maannamut? Ukua første halvleg siulleq immaqa affaata tungaanut, nuannersorujummik ukua iligiit arsarput imminnut sullillutik utaqqilluarsinnaallutik. Taava aappaani Nuukkut periarfissatik atorluanngeqattaarnerini tassa naliligileraluarput. Taavalu kingulleq eqqarsaatigalugit atorluakkatik iligiit ingerlannerusinnaasuugunikkit taakkua immaqa malinnaanerulaarsimassagaluarput målit sisamaannaagaluartut, kisianni aappaani aamma saassussinermi Nuukkut qanoq iliussappat Christina paaritinnera tamakkua aamma soorunami nipilersoqataapput. Tassa Christina paaritinnerat kingunerisaanik aamma ilii periarfissarsillattaargamik, Akuleriit assersuinerat qanormita eqqartorneqarsinnaassava? Tassa Christina mattusimatiinnassagunikku uani taava Ajaaja soorlu assersuutigalugu inissarujussuarmik pisarami imaluunniit sinaaniittut taakkua. Taamaattumik sukkanerusumik tunuaniittut sulinissaat imminnullu oqaluunnerunissaa qaqugukkut paarlaattarnissaq, qaqugukkut kia paariinnassavaa. Taakkua sukkanerusumik aaqqissinnaagunikku ajornngitsorujussuussagaluarpoq, kisianni aamma una Ajaajamut periarfissatsialaagami ingammik sukkasuujugami. Taamaasilluni nammineq imaluunniit ilini periarfississuarsinnaallugit saassussinermi. Nuummita suut sakkugaluit finale qulakkeerniarsinnaavaa? Tassa taanna imatut Christina paaritinnera atorluassagunikku peerlualaaginnarlugu silataanut, imaappoq Ajaajakkut taakkua silataaniittuilu inissaqarluartiinnarlugit, taamaasilluni Ajaajakkut Pilukkut takusinnaassuaat qanoq putut sorliit imaattorsinnaanerlugit. Taamaasilluni ilitik eqqarsarluarnikkut taamaallaat taanna isertarnissaa immaqa Lili Isabelle annaassillattaariarmat, taamaasilluni taakkulu iluatseriarunikkit attatiinnarsinnaavaat. Aappaatigut aamma iligiit ukua aallartinnermisut imminnut ikioqatigiillutik, imminnut sullillutik ajornannginnerit taakkua akisunaannginnerussuaa taamatut arsap imaattoqattaarnera, nakkaasaqattaarnera. Tassa ukua Akuleriinniittut immaqa amerlanerpaartaat immaqa tamarmik inersimasuni semifinale siullerpaarpaaq misigivaat. Illit aamma taanna aqqusaarnikuugat, inersimasuni semifinalemi siullerpaamut iserluni timiuna susartoq? Arlaatigut immaqa imatut aallartinnermi pissangalaarneq, kisianni takutitserusunneq aamma taakkua pigikkajuttarpaat arsartut taamatut peqataaqqaarluni. Aamma semifinaliinnaanngikkaluartoq GM-i siulleq peqataaffigeqqaarlugu. Tassa taamatut misinnartarpoq, taavalu kukkunerni naleqalaarsinnaavoq, kisianni ilinniutaarujussuartartoq kingornatigut nalunngilara. Minutsit kingulliit naligiiffioqalutik ingerlalissappata qasujaassuseq kikkummita piginerussavaat? Uani isiginnaarput første halvleg eqqarsaatigalugu minutsit kingulliit eqqarsaatigalugit Nuuk pingerpasinneruaa taanna aamma misilittagaqarnerunera paasinarpoq, inuusuttuaraaqqanut unammipput. Taanna naatsorsuutigisinnaavara naligiinnerni imaluunniit minutsit kingulliit naligiittoqassagaluarpat Nuup atorluarsinnaassagaa, kisianni aappaatigut neriuppunga aamma iligiit ukua malinnaaniarnertik kukkunitik ikilisinneri aamma anden halvlegimi taarserluarsinnaassagaa, taavalu pissanganartumik neriuppunga aamma unammineq isiginnaarneqarsinnaassasoq isiginnaartuninngaanniit. Nuuk siuaqqallualissappat målinik suli arlaqarnerusunik aqagumut sipaakumisaalerneq takorloorneqarsinnaanerluni. Takorloorneqaquttoorsinnaavoq, ukua Malu soorlu eqqarsaatigalugu minutserpassuit arsarpoq aamma måleqattaartorisarpaat. Immaqa imaanngitsoq soorlu 15 minutsiinnanngortoq. Uani 15 minutsit anisimatinnut. Kisianni soorlu sivikittukkaarlugilluunniit aamma taasiakkaarlugit, Najaaqqakkut aamma immaqa aniseqqilaarlugit, iseqqilaarlutik taamatut aqagumut piareersalaarsinnaapput. Tamarmik 30 minutsinngikkaluarlutik pingaarutillit. Qanoq Nuuk qulakkeerpasilerpaa imaluunniit qanoq nalilersinnaaviuk? Massakkut oqarsinnaanngilanga qulakkeeraat, aamma annaatsittajaarlutillu kukkunerit taakkua takkutillattaariarmata. Taamaattumik apeqqutaavoq qanoq eqqarsarluarneq, arsaq qanoq qularnartigisumik paarisinnaanera taavalu ukua inissaqarluartut qanoq periarfissanitsitsigisinnaanerit. Tassa taakkuunerugunarpoq minutsit siulliit qulit maluginiagassagut unamminerup uuma naanissaata tungaanut. Pissangalluta malinnaajumaarpugut. Muusaraannguaq Ostermann Sium, qujanaq aasiit nalileeqataasinnaagavit. Uanga taqujunga.